Job chapter 28. Incwadi kaYobhi isahluko sama-28. Kuba kukho apho iphuma khona isilivere, nendawo yegolide abayihluzayo. Isinyithi sithatyathwa eluthulini, banyibilikisa amatye abe lubhedu. Baphelisa ubumnyama babhekisa eziphelweni zonke, bagocagocela amatye esasithokothokweni nawasebumnyameni obuthe shinyi. Bemba umngxuma kude kwabemiyo, balityelwe lunyawo lwabahambi. Baxhomekile bekude nabantu bayajinga. Umhlaba kuphuma ukutya kuwo, umzantsi wawo ubhukuqwa ngathi ngumlilo. Indawo yesafire ngamatye awo, amagada egolide akuyo. Yingqushu engenziwa xhalanga, engathiwanga nzo liso lantloyiya, enganyathelwanga thole lanyamakazi inyalasayo, engahanjwanga nayingonyama. Usa isandla sakhe nakwigqwitha, uzibhukuqa ezingcanjini iintaba. Ugqobhoza imijelo emaweni, libona zonke izinto ezinqabileyo iliso lakhe. Uvingca imilambo ingavuzi, okufihlakeleyo akukhuphele ebumhlotsheni. Ke bona ubulumko bufunyanwa phina? Iphi na indawo yengqondo? Akalazi umntu ixabiso labo. Abufunyanwa ezweni labahleliyo. Amanzi enzonzobila athi, Abukum, ulwandle luthi, Abunam. Akurholwa golide ithe shinyi esikhundleni sabo, akulinganiswa silivere ibe yintengo yabo. Abumelwa yigolide ecikizekileyo yakwaOfire, nesardonisi enqabileyo, nesafire. Azinakulingana nabo igolide negilasi, abunakwananana neempahla zegolide engcwengileyo, zingasakhunjulwa iikorale neekristale. Ukuzuzwa kobulumko kuphezu kwebherile, ayinakulingana nabo itopazi yakwaKushi. Abumelwa yigolide ecikizekileyo ecocekileyo. Ubulumko buvela phi na ke? Yiyiphi na indawo yengqondo? Bufihlakele emehlweni eento zonke eziphilileyo, busithakele nasezintakeni zasezulwini. Inzonzobila nokufa kuthi, Sibuvile ukubuva ngendlebe. NguThixo oyiqondayo indlela yabo, nguye oyaziyo indawo yabo, kuba yena ubeka eziphelweni zehlabathi, ubona phantsi kwamazulu onke. Ngokuwenzela umoya ubunzima bawo, amanzi awalinganise ngomlinganiso. Ekuyenzeleni kwakhe imvula ummiselo, nombane wendudumo indlela. Waza wabubona, wabubhala, wabumisa, wabugocagoca nokubugocagoca. Wathi emntwini, Uyabona, ukoyika iNkosi bubulumko obo, nokutyeka ebubini kuyingqondo.